איך בין געווען דעם שבת, געווען דעם לעצטן שבת אין מודיעין עילית. דארטן א אינגערמאן, עס איז א משפחה, וואס די עקרת הבית דארטן דארף א רפואה, זאל זיין געזונט אייביג רפואה שלימה מהרה. שוין לאנג וואס האט לא עלינו אין די מחלה, שוין. דינסטאג פרשת בהעלותך דערציילט דער מאן, יום שלישי פרשת בהעלותך, דעם פארגאנגענע שבת איז געווען שלח, יום שלישי פרשת בהעלותך האט זי געהאט שווערע קאפ ווייטאג, מען געליפן גלייך אין שפיטאל, שווערע קאפ ווייטאג, געמאכט א CT, און מען האט געזען לא עלינו אז ס'איז דא דארטן א גרויסע שטיק אין קאפ, און דאקטוירים האבן געזאגט זי זאל נישט שנעל אפערירן, זי האט עס נישט געהאט אין קאפ, זי האט ערגעץ אנדערש, זי האט עס ערגעץ אנדערש אין קערפער, אבער היות מען האט עס געזען עפעס א גרויסע שטיק אין קאפ און דאקטוירים האבן געזאגט מען מוז עס שנעל אפערירן, שנעל ארויסנעמען אז עס איז נישט האט מען מיט שנעל שנעל מזרז געווען די אפעראציע, מען האט קובע געווען אויף יום שלישי פרשת שלח, א גרויסע מנתח דא אין הדסה אין כרם אין ירושלים, יום שלישי פרשת שלח קומט צו אפעראציע, א גרויסע מנתח, ער איז געקומען מיט א תלמיד זיינע א מסלמד רופט מען דאס, דער וואס לערנט זיך ביי אים, האט דער מנתח געזאגט אז מען זאל שנעל אריינשיקן פריער פארן אפעראציע אין צילום picture, מאכן א picture נאכן. האט דער מסלמד, דער וואס לערנט זיך דארטן, האט אים געפרעגט, וואס דארף מען דא א picture? דאך א picture פון יענע וואך, פון דינסטאג איז דאס. ס'איז פון דינסטאג, וואס דארף מען דא נאך א. האט ער אים געפרעגט, ביסט געקומען דא לערנען צו אויסלערנען? און פיר אריין שוין שוין דעם picture. ער האט אריינגעפירט דארטן ביי די picture, א צילום, און מען זעט אז ס'איז אראפ מיט מער פון פופציג פראצענט. אראפ מער פון פופציג פראצענט, האט דער דאקטער גלייך געזאגט מאכט נישט קיין אפעראציע, ס'איז דאך אפעראציע אויפן קאפ, נו, עפעס אראפ מער פון פופציג פראצענט, מען זען אויף אנדערע אופנים עס אוועקצונעמען. שוין, מען האט איר באפרייט דינסטאג פרשת שלח גלייך פון שפיטאל. מען באפרייט אים פון שפיטאל, איידער מען האט געשריבן דעם מכתב שחרור, מען האט געשריבן דעם מכתב שחרור, האט דער מאן דערציילט, דער מאן, דער מאן וואוינט דארט אין מודיעין, זאגט ער, איז ער צוגעגאנגען צו דעם מנתח, דער מנתח, ער איז נישט קיין שומר תורה ומצוות. ווי איינער זאגט, ער האט נישט געהאט קיין חשד אז עפעס א רוח הקודש זאל אריינפירן נאכאמאל אין צילום, נאכאמאל מאכן די picture. איז ער צוגעגאנגען צו אים האט אים געפרעגט, זאג נאר פארוואס האסטו געזאגט מאכן נאכאמאל א picture? פארוואס האסטו געזאגט מאכן נאכאמאל א picture? האט ער אים געזאגט, איך וועל דיר זאגן, איך מעודי מאך איך נישט קיין אפעראציע אן קיין פיטשקע עדכוני, וואס איז מעודכן פון יעצט, פון די לעצטע טאג. כ'מאך נישט קיין אפעראציע אן קיין picture פון לעצטן טאג. זאגט ער אים צענדליגע מאלן, אזוי האט אים רבותי א מנתח דא אין הדסה אין כרם געזאגט צענדליגע מאלן און הונדערטע מאלן, האב איך געזען דווקא ביי די חרדים, זאגט דער מנתח, דווקא ביי די חרדים, אז דער צילום, דער פריעריגע picture מיט די לעצטע picture איז כרחוק מזרח ממערב. איך האב זיי געפרעגט וואס איז דא, איר זענט געווען, איר האט עפעס מטפל געווען? האבן זיי געזאגט ס'איז געווען תפילות. זאגט דעמאלטס איך גיי נישט צו, זאגט דער מנתח, ביי א חרדי א שומר תורה ומצוות גיי איך נישט צו צו קיין אפעראציע אן קיין צילום אויפן טאג. תפילה. די אייבערשטער זאל נאמען רפואה שלימה מהרה. על כל פנים, ס'איז כח התפילה. און די אמת האט ער מיר געזאגט דארטן אינגערמאן, ס'איז נישט ער האט געזאגט א צווייטער וואס איז דארטן אין כולל, זאגט ער אה האט די כולל אינגעלייט האבן דארטן געריסן וועלטן פאר אים, עס איז געווען אסאך תפילות פאר אים פאר איר, על כל פנים איר פארשטייט כח התפילה, וועמענס מיינע תפילות אויכעט? איך אויכעט? דער רמבן זאגט די וואך א ויאמר משה משה רבינו האט געבעטן דעם רבונו של עולם אל תפן אל מנחתם, אל תפן אל מנחתם, רשי האלט אל תפן אל מנחתם מיינט קטורת, אבער דער רמבן האלט אז תפילה. פרעגן אלע די קשיא רבונו של עולם משה רבינו האט מורא געהאט פון קורח'ס תפילה? ער האט דאך געגאנגען דא נגד השם ונגד משיחו, די אייבערשטער האט געשיקט משה רבינו מאכן אהרן כהן גדול, און וואס האט ער מורא געהאט וואס קורח'ס תפילה זאל משנה זיין? ער האט דאך געגאנגען אלע זענען מאריך אויף דעם, רב חאצקעל אייבערשטער האט אויף דעם א גרויסע אריכות, אלע זענען דאס איז כח התפילה, נישט משנה ווער דו ביסט, האט מורא געהאט פון א תפילה פון קורח, אפילו קורח און ער איז דא געגאנגען קעגן מיט וואס דו ביסט, א תפילה איז נישט משנה ווער דו ביסט, יעדן איינעמ'ס תפילה.